Tsükhu züdu sho buyu, ala, jovei program hi ma zü ju bula buyu, poi chamai do, ala zü tiba mane ta la buyu mai ha lai. Ju ida pala ju avi topic zünou. I Poumai Bangalore Baptist Church hai, nale mai ba hinou bubu zai, bu hinou paolai. Point asü lesson paolai. Rai rai kai point 1, number 1 pu zünou. Nale mai I Poumai Baptist Church Bangalore hai. Nale mai church bui lu rai hai. Nale mai ba hi bubu zai, bu zai dai hinou ngao gai ne zai. I za da ju mai ale, family mai ale, ma zi mai ale. Ka de ta de, ale nale buki pu nou, nale buki da ba so ka de nou hai, pu hinou tao lesson example tao lesson be. Avi ma sha ku de hinou shi se, i khe buki hai, ya le pu sha nou ma tao lesson hai church hi. Ale zü tiba mane, hai sü nou, ile example pu sha nou pu le sü ju Samson khe be. Pu nou pu khe buki church hi va ka jo lesson hai, nale mai ve ka jo lesson hai. Ale ju pu shi lu thai, ale ju da tai da nou, ha ku, ha mai ha ku, zü pa thai. Pu va ka jo le, church hi va ka jo lesson we. Pu church hi va ka jo ngao we po le hi, khao le hi. Hala hai mai sü nou jo le se, ina jo le se. Tai sha de ne, ale zü tiba mane, ile ja Wilson, R.S. Wilson. Pu a tai de ne, nale buki za ba tao le se, ane ju ka de ta de ge, pu hana tao le nou sa, tao le se nou. Ile example bai sho nou sa nou be. Zü ba de ne, nale buki nou, va so nou. Bu le za church ha bai le se, pu hinou point, rai rai kai sa nou point, ale sa nou paoe. Ale hai che sa de. Wilson, ale da pu de, pu ha hai debate, ma, da da hi, program, any program ta le, i Poumai de di na, program ale bue, debate competition bue, le za pu hai za ta lai. Ta hinou, ta hinou ho debate competition hinou, pu hai za khorcha ki ju. Ho prize pu le, khorcha ki le, khorcha ki ta. Ale jovei program hana hi, ju ka, pu hai ni chi ka jo paolai, pu hai ju pa chi paolai ma i, ju, tao lai ba i, ko last ni paolai, so pu hai ni point ju le thai ne, ale jo chi paolai ju hai, pu hai, pa point a la lo la mo, pu hai na hai pao ne, mo sa ni sa, ta su mo pe ba. Dai ba nu le sa, pu hai nale mai he, pu hai shi mai he, pu hai na su za tao ba tao le sa nu be, so chi le mo je tao le sa nu be, sa ba de ni pu hai chi pao ra ha lai, pu i point a hai sa nu ba ne. A sa, so pu ne, Poumai do, ale zümai do, jo, hai ba le decoration hai so to wi hai, ne le ka lo shi de, Poumai do hi pao ne, zümai do hi pao ne. Tai di le za, nale mai do hai, ra zü zü ye ju be. Hai la hai church ale le, pu ile le church ka service ka. Zü ba de ne, hai decoration hai do hai, nale mai do na so e, zümai do na so mo e, pu hai na hai, tai ne so mo hai. Na zümai do na so e le za, nale mai do ra ra la de. Zü ba de, nale mai do na so e. Nale mai ne so mo de sü de, hai ne decoration so mo de sü de, ke be ka ja de ne va ne so de se program bai, so thai ju mai, zümai ale ne, Poumai ale ne, Poumai ale pa so thai de sü de, program hai bai lo hoi, pe na hai ne ngao ai. Sü ba de de. Sü bel bai mo ma. Sorry, ma de sü bel bai la ko bi zü ma. Ka lo de, tai ba ne. Church bai lu ra hai nale mai ba bu bu zai pe na i pao ne. Bel pui to ni. Church te ke le hi ta la bu mai to. Shi zai ba la ji mai to. A chi ni da pu na le fu mai de be. Ai hai, against ni de be. Ju ai ni against ra hai. Church ti shu ra hai. Nale mai ba hai, fu ba ni be ni ko le. A ra re ka so ni. Ai do, chi po po tang zü ni. I po shu be ra ni, tho nu be ni shu lu ge. Be ni ra ma ni, be ni ra za mo ha ta ja. Sü ma ni. Sü be a ja ha. Sü bu e ti shu le le zü. Sü bu ni ra bi ho, sü be ni. Tao shu ra ni. Sü be ni. Zü ve ba ni. Sü bu sü ti ba we. Sü bu tu ya ni. Church na hi ha. Ma sü te hi ha. Di po na hi ha. Namai nou shuvei rai ho, Fupu nou shuvei rai. Fupu nou shuvei rai nou. Namai ye chi duche nou. Namai ye sü duche zai. Sü bu tuda nou. Dipao nou vei shurai ju. Atsüna, züsüna, phika karai na, bade rai na hai, thao ye beza. Süthai sou buyu etao Phupu maitao. Etao Phupu maitao nou. Le mai paowe. Etao sü chu, na pisa de, sülo de, lo de, de paowe. Paosüwe. Anou. Daiwa nou paosüwe a. Jashi Parfulon de pra nou, tei te pra nou. Puhmaitao hai chu le sü. Nali maila kanou, tiku tithi mo jima, puhmaitao hai. Pei choi nou plan sü nou. Church vei shure, kai kelai danou. Ramai hi, mo chi nou. Rakhui fo nou. Rakhui jino nou, bai tsi cha danou. Church hi la mo le sü. Etao nali mai hi nou. Etao nali mai sü. Ja nali mai te pra nou. Deiphao nali sü pa. Savaju entertainment ha hai. Deiphao mai sü. Nali mai sü sü nou pro we. Nali mai mai ya. Rako chicha nou. Rako chine la nou. Ai church sü shulei da, la sü thobe. Ma ya hai, sha pole le sü. Sü nou. Church sü shure hai. Ramai va sü shure, Ramai va hai. Pra nou sü nou. Thochi sü shulu mo. Chichi ju rako. Bai ma tsü ju rako nou. Church sü shure. Sü nou. Phupu maitao nou. Vechi pao nou, rako chine, tsu cha nou, bai tsü sü nou, nali maitao sa sü thai nou va süwe. Zia, Phupu maitao nou, vechi pao pio nou, plan sü tu nou, nali mai nou, thai ta nou, thai nou, sü, ba nou, thai ta nou süwe. Anou, Phupu maitao nou, right hand. Nali maitao nou, left hand. Nali mai sü rako chine, tha trei da nou we. Nali mai ya, thili ba le sü, church sü shure le sü, ta te sü. Sü nou Phupu maitao, ni maitao, Yahweh thri tra hai sü ma sü. Etao nali mai pa hi be de to de le sü. Etao church hai ka sü ti shi de lai. Etao church hai nali mai pa hi be le sü. Ni maitao zü the nou church hi le conference pei ma nou. Nali mai ja to be le sü. Pastor ye deacon board maitao family maitao ha nou. Nali mai ja ba ye khai be le sü. Nali mai tho nou la sü. Ramai muzü nou e church sü shulei da thuchi nou. Rako yi nou chicha la hala mai thobe. Mai ya hai sü nou. Tsü cha bi shi Phupu maitao. Nali maitao pi maitao tsü chulo. Pi maitao pa ni be sü shure, sü diu hai, pi maitao pa ni be. Ka ba ni be. Kashi aburo, hai bi program, sü tu bi, maitao ta lo pao ge. Ala hai sa, achu, chi be ke bu, maitao lo ke, sü ke le, maitao ta lo pao ge, ta bu, mai bu sa la ge. Hai maitao lo chu te hi, hai bi no, jinu abu chi be pao le, hai da ma no le sü. Church li vei chulu la hai. Nya li mai ba bue de, ba nou jinu chu pao li le. De sü ba nou nya li mai ba bue de, Bible nou hai bi ba chi sha ra bu hai. Ni ba sü vei bu de li chi, ni bi strength bu de li chi nou. Ni ba sü vei bu de ni ne le bu chi nou, ni bu pa ni da pa bu de li nou. Ramai ba sü lo. Hai do hai. Ni mai bi chi ni church li hai, ne ni mai li ha ba re lo se lo se. Popa do, popa hai, popa lo ma no. Ji te ra popa hai o. A ngai da ba re lo se. Church ni ji do, he ba ra mai bi ka ni lo, bi ka ni thai le mai. Church ni hai, bi, popa ba ra, pe pa ra we. Vei ji bi ba vei ni mo mai ni ko da si ni si vei ni da le. Hai do hai. Zü sa, nya le mai ba bu ze, Bible hi da hai bi to ra, ni nya le bu zi li ji no, ni Ramai ba so, ni ba so, a thou ji bu di li Ramai ba so ra hai bi to ra, Bible hi ta chi sa ra bo bu hai si no, hai te di si. A jo ve bu li so da hai, ji lo, nya mai li bu da hai. A chi de le ta chu mi chi pao de le, na mai nu ka ka lo hai mi chi pao de le, ngo lo ko re de le bu be. Nya ni mai to hai de le me lo so be, ni mai to hai de le me lo so be, ni mai to, nya mai be, nya mai lo, va so, ha so ni lo. Fe to ra fe so ta me ni mai to. A jo de ji, ni mai church fe chu lo dai, ji church fe chu lo dai le lo. Ni mai to pa bu ze re ba ni ji. A jo de hai pao we. E a hai ji la sa. Teile ha taru, teile ha re, de ho ba nu te, nya me be mo lo shi, school be mo lo shi, tini mo lo shi, re thai chi to, teile no ha, fe ku ma hai, teile no ha, bu zi lo re, se ba nu, hai to, a ju bu Christmas hai, ji to nu, decoration so to ra hai, so hai to hai te de, tho no so hai le zi, nya le mai no so to bai, ni mai to ye jo a sa ba re, nya le mai ba no bai, mo, fe ku mai no pa, cross ni hi no, church ni hi no pa, yu so so we. Hai mai to nu ji zi so sa ba hai te di nu ji to. So ba so sa. Hai te di ne ni mai ba bu zi ba de ji. O, ji xia ko ni ni mai to ba bu zi ba. Hai to fe ku mai nu ni mai to bu tha so to te da. Ni mai ba ni mai to ba bu zi ba hai to so vei chu lu le hai. Ni mai to ha re church ni si ji te ra ne. Church hai si mai nu ve ve ka ni le mo. Bai, pa khali bai kala, ana ni bai kali ba. Ni mai to thoshe chapshe, shara mai bi chi po ba, lu ni ta ba, mai pe ni ba, so ba de chi, so re le. Mai sü nou mo, bai kali mai to, o hai mai church a, tori hai mai to, chapshe, tori church le ra, mai ni to, pe bi le, sü ba nou, hai to hai na ni mai ba, gu ze, de he chi, o, ta khai po, ta po, pu khai po, pu khai we, khai le. Abuyu judges maitao, alia kaibo buyu ma, sholai te tiniu, alia abui movers maitao. Shi Paulai nou, Poumai Bangalore Baptist Church hai souvilai, na mai pa hai, pe mai pa bue, de shi Paulai. Nemaitao, pe mai pa hai bu se, nemaitao, mo de ko, chu shi na nemaitao, dai chi nou kaka nou, ai, hapda kaka li so sule, nemaitao so shi so. La nemaitao so shi ba nou, na mai pa bue, na mai pa bue. Chu, nemaitao pastor, so na mai li dobe, cho ve church kale do. Mai la ve kale mo. Nemaitao shi so, cha te so, lo kai lo. Chu, o, ja ko mo, ko mo ne. O, na mai, Christian convert so ja so pe mai pa, pe mai so be ba ne, so la ban so. So ne, judges maitao, ana so, so be ni shi. Hai so pe mai pa bu bu za, na mai pa hai. Na mai so, mai na lo chi pa ba, lo chi mo. So ne pe mai kai, pe pa je shi lo la pa mo. So shi re so lo e, shi re mai lo chi we. E, so du pu e. So de mo, so dai shi lo de so pe mai yu so kyu yu mo ma o, so du pu, so pu ha pa, ha so pu mo. So ne, movers maitao, nemaitao, so shi, so shi so, pa pu no e. La me, chu, ja sa pu no la ma, ja pu no la ma, chu Washington la ma, da chu, ja pu deacon board lo mo e. So, dai chu lo, lo chi, chu li bu ba chu ne deacon ni tu bu da mo e. So, ha ma, o, shi a bu chi so, ja sa, o, ai da, shu la ma li mo ne, shi lo ba. Shi lo ba. O, so lo bu na mai bu ga, da ka ne responsibility na lo, la ka responsibility na lo, fe to lo sa. Tu ga mai ne lo chi a ne, so ne deacon board ya tu bu mo e. First morning mai ma. So, the church ko, authority ko, so te bada, bada, chu, na lo mai, na lo mai ni, deacon board ko, lo fe la mai la mang wa. Dai, na lo mai so, do, te ka ngai lo, lo bu na. Ha la ke ma, du, du, do, te lo ta la ya, kau lo we. Ni so mai le so dai, the responsibility fe to da ni lo, la to lo we. O, church bada, ha bada, o, ngu bada, so we lo mai. Na lo mai so te ka do, do ba de fe ni. Du ma do, o, ha na ba de kau lo we. So ni, church so we le, mo ma ngu so we le, ha ta ra so we le, mai, so mai pa hin boi de ji, Paulai hai kai so le. So you team jam so, judges maitao ra kan, chi do no pa we. Zhou, avei topic hai, program hi vei na pao ba le. Program hi dai se ra kai ze. Church vei ra hai, vei pu mai hi, pa hi bue ra mo e. Program hai shi sha ya ra thou zo mo na. Church, etao Poumai Naga Baptist Church Bangalore vei pa ra hai, na ni mai pa hi bue. Lo chi mo program hi ju kai. Hai ni ra kai ze. Lei rai ni pao kai ze bu yi, etao. Serial number 1, 2, 3 maitao. Christian mo phai. Christian mai li tu ko le zo Bible, at least Bible tao ju le zo. Ramai ni sü pui ye Adam and Eve sü. Chi ni sü pui mo e. Na ni sü pui mo e. Chi pai sü pui mo e. Na ni pia ye te li. Adam and Eve sü pui mo Ramai ni. Ale le Bible lo pao mo. Ecclesiastes dai sü pao. Na ni bu ki ni ma Ramai ni lu do. Ye za pao pui zo mo na. Vei pu mai pa hi bue, bue, vei pu mai tsübi tsü ma, ye. Pa thou vei chi ra sü, na ni mai pa hi bu mo na. Pa shi ko sü thou vei chi mo e. Sü try ni, ni maitao ni, na ni bu ki ni, o style sü ni, church vei ra sü ni mai pa hi bue ni, ni maitao ni sü vei mo e, ye sü ni church sü thai mo e, ni maitao pa bue ni sü mo sü ni. Lipstick sü mu tei tei li nya le. Lou sü le free ni Ramai hi tsü pai sü ma lipstick tai ma re pre. A sü hui le. ni mai pai bu. Na zü dress a pai pai ni na fu le. Fu ve Ramai phei ma ni free ni sü pung ke. Church vei thulu bu mo ni, ni mai pai bu ni, ni maitao ni sü pung mo zü ni vei thulu bu mo na. Sü zü ni, church vei rai vei etao. Poumai Naga Baptist Church Bangalore hi vei rai sü, na mai pai bu fu zü ye zü. Ba la thai bu do. Cherry bu mai te tini e o ve, te na sü. Sü zü ni, sü bo, etao Poumai da, etao vei church vei rai na ni mai pai bu, sü zü ni, na ni maitao, Ramai ni maitao hi thou thou vei tao vei zü. Vei tao ni, mo ko la zü, lai pao thai ni, Adam Eve zü, dai sü zü ni Ramai sü te ni ye, na ni pia msei vei vei. Sü chi pai khao khao msei vei pai vei mai. Mo zü na ti ti dem si pe pe mai ni, te ni Bible hi ni chi sha pao te prao ni. Church ani vei thai zü ni mai na ni mai pai bu fu zü, ye zü, hai na zü, sha ki do. Program e thou ka zü, mai le malai pai mo e. Sü zü ni, church, etao vei church vei lu rai hai. Na ni mai pai bu fu zü da, ni maitao Christian mo ni lu, debate chü khai di ni. Christian chü de lo, te na chü lo. O vei ye na ni mai pai bu ye, ko pa la pai ba la mai. Ngaochi sha süyu judges maitao alia, mai müsü tabi lulo, maitao hi greetings pei be. Aji ne adoring be, aji ne against him boys nai. Chu bi topic hi ne chu, tai pao tai se. Chu, aza poi. Na ni mai zü Bible hi na ra tu kete. Pfepoumai hai, hi tu ni ngao ji Ramai ya. Hai hai sü ma Pfepoumai lo more, lo zü Ramai lo more, lo zü hala sü du, sü du, sü du sü sü lo hoi, na jing chun maitao hi, pa pa ngao ne. Second point zü, na ni mai zü o ve, ba sü vei ve, thu chi vei ve, ana pruba ba ba bai. Chu, mo verse maitao, ko vei ta pa ana pruba ba ba bai, ana pruba ta zü zü pai more lo zü. Thai ta ba le, sü ba ne, Tsüpumai nou, church mai nou. Ramai ku bei dou pei mo lo zü. Thai ta ba lai na ni maitao zü. Ji ve ve ji mai li nou ju, na ni mai li nou pastor sü re lo zü Sunday ji church ka le, ma cancel sü le pa la me. Tane, na ni mai li nou church sü di lo ha, ta ta e na ji ne mai ti ti pei, mai ti ti pra hi pao ve. Ta ve le. Pao ta e. Video buju judges maitao, zin pressure buju. Asa ngai nu, ku chabu maitao abi, chi popo ra he, PNBC ki church, mi pa ku ra he, na li mai pa hi bue, yi nu po le. Mo verse number 1 ra nu po e. Dapuni nu, Pfepoumai te nu, family sü bu maitao nu sipi na ive, ove, yi nu sipi na. Ana Poumai te nu pa na, rashi thou na, apa na, se hu na, Poumai te nu pa ra sü tu e sipi, apa na Poumai, hu Poumai, pa Poumai, Poumai nu teacher pai bu le. Sü di sü, zü avei pai bu le, apa avei sü hu avei mshi le, rashi thou avei mshi le, sü na sü sü lo. Church vei pa ra ti, sipi na ching ching ne ni maitao nu pu bu le. Sü di sü, mo verse number 2 na nu po e. Atsümai family maitao nu pastor pfü be, secretary nu church secretary a, shi maitao nu sü bu be ye. Ni mai de sü chi pastor ku special number sü bu ngao de. De sü chi church secretary special number sü bu ngao. Ngao cha ni ye ku sü. Pa kala ku mai ku zü sa guitar polo sü khe me mai pastor sü ka ngao do ni mai ngao mo. Ni mai na ni mai nu ku lu sü nu guitar po. Mai sü ku zü sa ku khor mai ku lu sü. Sü ko ba nu ve. Ya na a hai. Chi na sü ti ni po ni. Sü ti sü sü chi na sü. Verse number hai 3 na nu po e. Na le maitao sü hala ko ngai le lo, hala ko ngai le lo ba le ye. Ngai tha ba mo. Le ba no Bible ni no po me ta, children obey your parents in the Lord, ya. Sü po me, sü mai ni po chi sü sü lo, ngai khai zo. Chi tao sü Christmas a program a sü vu le mo hai, na le mai mo chi sü, e ba no, na le maitao no ku lo sa vu lo do, decoration de ya na le mai sü ba. Family maitao hai, pa lung do sü le ma sü vu zi lo hai, e ba no ha ko yi tho bi ta ba. Sü ba no, ha na ha ba ta lo, de ba no Christmas a ni maitao no vu decoration sü, ni maitao no vu han te di sü, e ba ni maitao no sü vu le, ni maitao no mai ku zi lo vu le, e ba no, ni maitao no hai decoration in charge lo, lo te ya lo, ni mai sü ke, yi ta sü ha ko yi lo ba. Talo shoi si, po lai, asla. Kala sale, akim zü, judge maitao, kala po lai. To show yu, avi movers maitao, kala po lai, to mo ma, to so to zü chi bu bu ne. One more one, movers man boy. Sibu na, abo branch leaf to nema mo ne. Bu na ama sü ne da mo. Ate rashi thum shi mo ko da la. Rashi thum shi mo sibu a vili pa le, e me bu a tsa ro i. Oh, sibu a mai, ha, ti ka sü, a vui vui bi a di mo na. Ate Adam Eve, a tsa sü bi mo e. A tsa sü bi mo sü ma mo de. Tsa sü ma sü bi mo sü ma. Tino, Ramai nou chawe mde, tewe mo. Tsüsü tu, ya sü mde, yu ko sü, ma sü ma, a sü ma le mo, tewe. Ate, movement ali po, ta, ji Bangalore ko ya, ko nou, na le ko we. Ne nou, ne la ko mo, ne fe ko nou, sha to pe ne ko mo. Ne fe ko yi, ji Bangalore ko le, ne fe ko yi nou la, ne fe ko nou. Ko we, ko we, bu we. Ya sü nou, ne nou, ne fe ko nou, ne sü Bangalore shi ko mo na. Te khe ba, ya ma le ko ja a bi sha bi pocket nou Bangalore ko e ma mo na. Na ma da do. Te ba. Ate sü te movers mai, boy, pupa pa ye hai, pupa pa bu chi nou Ramai ba sü le le. Pupa na sü, pi ma pa mo de sü. Papa e bu ma, ti kha shi li, ti ra li, ve, fu da de pupa na ko da ve mo na. Te ve. De pa ye bu. Na ma do, ju ha. Fu pu ma, ne men pa no la mo na. Pen la ro, o ju vi program decoration sa sü bi ju sa, sü bi ju na mo sü bu ye, ano, pu mai de no program, pu mai de no sa, thü sa sü bu ye, tsü mai de no, chi tu bu mo no, tsü mai de no, church in kon bo mai de no, sa, he ko le, he ko mo shi, o, ha mai no sa ki dom zü le, he mai no sung zü le, i de, pu mai no tsü tu bu mo no, na mai de zü ta bu mo na, pu mai no tsü tu bu mo de zü, da ji sü la, la chu chu, la chu chu, chi no Christmas o bu le mo na, he no bu ye ta ge de so bu lo mo na, sü church vi pa ra, ju ngao le, thü ba bu. Füpu ba bu. Füpu hinou, vei ku ma sü, ku na, church sü du lo mo na. Füpu nou mdu bi mo de sü, ala lipstick na la, ku lu sü ma ba, ti me füpu nou mdu bi mo de. Ke mo na lo shi de. Ke mo, füpu ma mo de sü. Sa ba ni tu la, tu ba la, ku zai sa bu ba. Füpu ma nou ala nou mdu bi mo e. O, füpu nou na nou me pa sa ala, ala pu füpu de ku tu na mo. Füpu nou de ku bi ku sü, na me sü ti na, ti na ke ba da ba mo e. Ke ba mo. Füpu nou vi de, yi ku sü na me sü vi vi sü ba. So, busy judges maitao. Ado opponent maitao. Jo abi debate chi pui de. Church pui la, füpu mai bang be na pose la. Church pui la, füpu mai bang be, dos na ka. Rai da, füpu nou, ha yi bai shi ha, da bui mu ka. Na li mai nou pa, mi mi sa nou, sü cha ma füpu yi ha mai nou pa. Church ni li tsü la, ma do, dos la sü ma ja. Da da. Holo, voi chi voi, holo ta ri ta, sü pu sa na ja. Dos na ka, füpu nou dong ma na. Ai, füpu nou de de voi da da. Ramai sü füpu yi nou de de voi ja, na ma pa pa voi sü le ma. Mo da da, na, pa, ka sa nou, na le ma ka sa pa, church sü vi le se. Re pui da. Füpu mai bang be, dos na ka füpu mai de voi la, de voi da na ma pa pa sü le. A, de ka sa, ju ju, ju ka. Ha sa, füpu mai do ma ti do ma ma, nou, thong nou leader fu ya, church se. Leader fu do, füpu mai, füpu mai fu ta ma, ju, e do pastor shi ma, füpu yi sü ma, ju secretary shi ma ba, füpu yi sü ma ja. Dos na, pi ma, tsü sü nou ma, tsü sü ma ta ma, na li ma sü ku sü ma, pi do nou ja. Pi do sü ku ka, e do pa bai sü sü nou, pi do pa ma nou, leader sü ma, ta nou church ha nou shi ma, mo da ka da. Ai, ai ba, da ji bai sü la ma, church ba, da ji ka la sü la ma. Pi ma nou tho cha ma nou, ai sü ji pa bai, ai ya, cha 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 nou, pa ma program ko, ha ka nou bai pa, part ko zo do pa nou. Ramai bai ma, Ramai bai ka, bai church, ha ka nou, ko nou, ma sü bai ko, Ramai ko thu zo mo lo ma. De ka sa, ju, ju gu ja, Puhmai nou, paoda, nale pei tina pastor lo ve sa. Nale pei tina pastor lo da. Ju Bible bi le, abaya ju Ephesians chapter 6 verse 1 kiu le ma. Children, obey your parents ya. Dozo nou ka, Pfüpuhmai nou pei thabar nou, Pfüpuhmai rai thabar nou, Ramai ya, Pfüpuh ya, sa lo, ha, ni wa to first commandment ne hana ma. Sa tai ke da, thonu bui da, thonu sütu lu sa da, Pfüpuhmai ba nou ma. Puhmai to ha, nale mai ba me, nale ba me, nale mai ne, teacher, ni ma nale mai de ba de, dozo la, ba ma. Sa tai ke da, puhmai to ai to, chi pa ma, pa so lo, wo ja. Po, ko pa ko ma puhmai to le ka, ka, ai di da ho pa nou, po we, zi zi na ye, po la bo lo he ma, dozo nou ka ai to mature mo ye me sa. Puhmai to, dozo nou ha ka nou church dio be, dozo ha ka nou, nale ma ha school lo be, nale ma pro ma nou, ma te de ha be be da, dozo nou, Pfüpuhmai nou ya, zaji pora ko nou, puhmai to nou ya school to nou, area fellowship ka, hana program ka, hana program ka nou, sa to sa be nou, ma te nou, so be chi la ka nou, pastor be ma chi de. Sa, bui la, church bui la, ma ba be, ka la. Ang sure, science medal, judges medal. That's what they want. Ta ke ne na ne ma so we mo kai ne. It so so. So so ma ka ke so we ga trust. Da ko ko ma na lo na. Ke da no bo de. Ko se be se be ma be be lo zo de ke ne be ke be so so ke. Sa do ma be do ma shi shi ko da da ga ko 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 ma ko da da ga da ma. Mai yi chu ma lai ne. Ne lai ho. Zo cho to mo ne. To san de. Zo ko mai. Dao yi pe ko mai zo jo shu bai ye. Cho so ko lo wei bo ke. Yi pe ko mai ha ni so kai mo. Ke de ni ha ku ko to ta mo ko da. Pe ko mai je, de dao je, de ne de ke na ko ta ta mo bai ko lo ju. Bangalore de so lo mo ye. Ni dao je so lo. Ke zo so ma le ho, ke so so lo ho. That is place. Chi ko de, jang de so mo hai so de do na. Ni to family mai to mai tai mo bera, ni to na le mai to na ju le na, pa pa. Na ju le. So sa. Sa na de ni to. Aba. To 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 lo. Sa ke mo. Jo, che che mo cho la yi. Na le mai mo ko to so mai yi. Jos, ali ro, ali hana soju le, soju sha lo hai. Nai ban ju ju, i ba ju le. Si ni ba o be le. Ai la hai. Na mai be hai ki so mo shi. Jos ni ba ta ka sho gre. Ana, i do. I school ni ta fa ki, na mai school ni ta fa ki, na mai ye. Le te ki so mo ko zo. Jos ni ta ta le. Te za ali ko ni hai. Sa wa za ni. Na le mai do. Ni do hai la kai so, la kai lo. La khai so, da bu na hai, na bu hai na ni, o di hai, ko khai mo, so bai to ni, jo so di lu so da, ni ko khai mo, so wa za ni, i chi bo lo ni, i chi bo lo ni, na mai to ba, na le mai to ba be, jo so di lu hai di lu so, bu ni lo che bu yo, just mai to da ni, ko khai, ko khai, ko khai. Last chance dai lu zi. Church, vei rai ha na ni ma pa vei na last rai ya. Ni ji ta vei ha, Washington ya, Wilson ni pa e. Pfüpuhmai ni chi zi mo e. Pfüpuhmai ni zhu hai ni ni sü nu sa, Pfüpuhmai pa pu fu zi ma. Zhu zi tu, Ramai prayer shu, church ka tu lo, ya pa wi ma. Zhu tia vei sü lo, vei ni ma chi zi. Church hi vei ka mo ra. Mo hi ni ngao ra, Bible fu mo ra, mobile zi fu ra, Bible zi fu ta, ta ye su lo ngao mo ma ha. Pfüpuhmai ni pam do chai mo ma de zi. De zi ni, ni ma ni Pfüpuhmai chi zi tu lo ni. Ramai prayer shu ko, a ni chi te ni ni, ni ma ta ni kai shu pe ko, church pe ni zi fu zi. Ni ma ta pa point ta zi she. Po pu lu she, so ro bai dao tu mi shi dao ma yo. Te ni pu lu bai dao zi dai lo zi. Yi dao, yi lo pu lu yo ni ma, no ni ma dao re. pa, vei pa lo re, ko zü church zü vei pu vei. Ramai zü, de, Ramai zü Adam Eve sü pei zü yi ni pa la zü. Bible ni de, na ni pia sü pei vei, yi na pa vei. Ama sü, ya sü pei mo. Teni, ni mai tao ni zü chu zü ya ne, na ni mai pa pu zü, pa ra la. Chin te de, church pei ra zü, na ni mai pa pu zü vei do. Christian mai mo yi ko pa. Against pa. Are, kasa ko pei de, nei point sü de ba mo si de. Sa chu chu vei de sa. Ti se shi sha ma di ne series to zu vei le sa. Ha vei sü le de yo ha. Pu chi chu chi, za shu vei chu, pu pa, ne pa pa sü mo. Ti se vei za ne society shi shi le le sa. Za chu ju, respect sü ju, mo chu sho ju, ne di shu le. Ka sa di shu le le sa. Okay, pu ma lo lo de, e to. Chu chi bu de da. E to pi ma de, mo pu mo shi. De ku ta ra na. Sa sa na ni. Sa ta ju, sa ta ju chi, sa ta ju chi. Example, church leader mai to ni. Pu mai to ni. Da pu na ke, ko ba su ke da, e ku je. E ni pi, ta ta zi. Ano, e ni church leader su ano. Okay, sa pu na ke, sa pu na ke. Da ku le so. Pi mai to no, a ta ta ya ko ho, e pi no ta ta ya ko. E mai so. Sa chu ju no, no shu le. Ka sü shu le le sü. Sü chu ju sü ka sü hui le sü. Dao pu pu ne hui. A rai ne sü chu zai. A rai ne tha ta ra zai. Sü ke le ne. E mai shu hai. O shu hui ne zai hui ne shu chu hui le. Hai pu ju shu mai. E mai shu yi bu le ne. Chou sa ti shu le. Sü ma ne. E do na li mai le sü. O be na li mai pa han lo be a ne. Na li mai sü. Lo ya ti ti mo e. O, fu pu mai la ka responsibility chi cha de fu mo e. E do na li mai ni. E leader mo, I am the one da ni do. Mai leader so so ta la ma. Ko no ta ta bu le. Aro 100 ni mai do ta ta bu le. Ani, pu mai do ni. Ni mai do ki ji. Pu mai do ni. Zi ri mai ni. Ha su le ke ha ke ke de plan su ji. Na li mai zi si bi do zi. A na li mai mai do ji ha ra mo ni. Ani, mai do ji le zi. A be zi ra mai. Zi chu zi, zi ra mai pu yi ko de ta ta bu le. So ni. Church vei shu le sü. Jisu sü ni, vei ma tsü bi ji fu pu mai do. Ra ma sü bi ji fu pu mai do. Ni mai do ni, plan sü tu ke do ni. Ha ka sü le da pu ke sü na li mai do, ta ta try le, sü ni. Church vei le sü ni mai do ban be, vei a shi a ni mai do da.